warahmatullahi wabarakatuh. Ambo barado di Aziz Hawa Cafe, dalam rangka pertemuan Tadarus PHJJ tahun 2022 di Nagari Kenari di Aziz Hawa Cafe. Agak rapek. Ari ma basaluang lu? Iyo. Jo Udin lah, jo Udin. Mai. Dah, nyo kalua dah. Dah. Yo, mantap. Ni jalua pangana yo. Takana nan lamo. Iyo. Akhia kato, awak undur diri dulu. Ka rapek di sana, rapek. Iyo, iyo. Eh, ko takana jando main. Iyo, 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 iyo. Iyo, mantap, mantap. Ne, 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 japuik lah, japuik. Iyo, iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Ucil Koto Datuak Bunsu dari Nagari Kenari, dalam rangko rapek. Rapek pertemuan Tadarus PHJJ tahun 2022, tanggal 9. Iyo. Iyo, japuik lah, japuik lah, japuik lah. Iyo, Mangkuto. Safrizal Ramli Mangkuto, siapo lai? Oh, Repa, Datuak Kayu, oh, Repi, Rajo Basa. Ha, kasadonyo lah sanak awak di mano pun barado, siap-siap batambah-tambah di rantau urang. Rasaki batambah-tambah, mantap. Main, main kopi tu, Cik. Ah, main kopi tu, kopi. Minta tigo nah. Ah.